Efrds wazarendo n'ingabo z'u Burundi bagabye ibitero bikomeye ku nyeshamba za Emrdp Twirwaneho zihuje na AFCM 23. Ibi bitero byibasiye Emrdp Twirwaneho mu bice bya Karingi ndetse na Minego, umurenge wa Itombe muri teritwari ya Mwenga mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo. Izi nyeshamba za Emrdp Twirwaneho zishinjwa kwifashisha abaturage mu kwirinda, zaguwe gitumo mu bitero bitunguranye maze ziraswa umufiririzo, aho bidegwa na Karingi mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo. Aba basore ba Sematama bamwe bashwiragiye abandi bahitanwa n'intwaro, ni mu gihe abakomeretse nabo atari bake. Turabigarukaho nanone kandi ku rundi ruhande ubutegetsi bwa Perezida Efrds bwahaye gasopo ikomeye cyane Perezida w'Ubufaransa Emmanuel Macron, wagaragaje ko ibihano Leta Zunze Ubumwe za Amerika zikomeje gufatira igisirikare cy'u Rwanda bitari bikwiye. Perezida wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo Bwana Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo avuga ko atigeze atungurwa na gato nubwo Perezida w'Ubufaransa Emmanuel Macron yarwanyije ibihano bya Amerika ku Rwanda rushinjwa gushigikira umutwe wa AFCM 23 mu ntambara imaze guhararika imbaga mu burasirazuba bwa Kongo kandi ivuga ko ibyatangajwe na Perezida w'Ubufaransa Emmanuel Macron yamagana ibihano bya Amerika ku Rwanda ngo bireba Perezida Emmanuel Macron wenyine, bitareba Uburayi bwose, kuko Emmanuel Macron afitanye umubano wihariye na Perezida Paul Kagame. Ku ngoma ya Perezida Félix Antoine Tshisekedi biragaragara ko Kongo imaze gukoroga u Rwanda mu buryo bukomeye. Ubutegetsi bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bubona ko ibihano bihabwa u Rwanda bitanga umusaruro ukomeye, kuko ubukana bw'intambara mu burasirazuba bwa Kongo busa nk'ubugenda bugabanuka. Emmanuel Macron utajya yumvikana na Leta Zunze Ubumwe za Amerika yababajwe cyane nuko amabuye y'ingenzi ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo Leta Zunze Ubumwe za Amerika zamaze kuyicaramo. Inkundura ya politike irakomeje, byinshi kuri iyi ngingo turabigarukaho. Ariko kandi ku rundi ruhande umuryango wa Afurika Yunze Ubumwe hamwe n'umuryango w'abibumbye basabye ko intambara ihagarara burundu mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, kuko gukomeza kwayo byatuma akarere kose gafatwa n'intambara. Ibi byagarutsweho na Perezida w'umuryango Yunze Ubumwe Bwana Mohamed Yusuf n'umunyamabanga mukuru w'umuryango w'abibumbye Bwana Antonio Guterres. Basabye ko intambara ihagarara mu burasirazuba bwa Kongo. Abaturage bagizweho ingaruka n'intambara yo mu burasirazuba bwa Kongo bakitabwaho, ariko nanone ngo nukwirinda ko intambara ikomeza gukwira mu karere kose, kuko ibimenyetso bigenda bigaragara uko bwije nuko bikeye. Nanone kandi ku rundi ruhande mu gihugu cy'Ubufaransa agatagahaze Habyarimana yajuririye icyemezo gitegeka ko iperereza ku ruhare rwe muri jenoside rikomeza. Umunyamategeko wa agatagahaze yavuze ko umukiriya we nagera mu rukiko rukisesa imanza azasaba ko icyemezo cy'urukiko rw'ubujurire gisuzumwa neza bikazatuma kiba kiretse gushyirwa mu bikorwa. Agatagahaze Habyarimana avuga ko arengana, atigeze agira uruhare muri jenoside yabaye mu Rwanda mu 1994, aho yavuze ko yavuye mu Rwanda ubwicanyi bugitangira. Ikindi kandi ngo jenoside yabaye mu Rwanda yamugizeho ingaruka zikomeye, kuko nawe yamusize ari umupfakazi, abana bahinduka imfubyi ndetse n'ibindi byinshi cyane. Byinshi kuri iyi ngingo turabigarukaho, aho muri mu bice bitandukanye by'isi. Turabasuhuje, tubahaye n'ikaze muri iki kiganiro. Turabibutsa gukora subscribe hepfo gato y'iyo video murimo kureba, ubundi tuze tubana mu biganiro bitandukanye tuzajya tubagezaho buri munsi ku munsi. Imirwano ikomeye cyane yapfukiranyije Efrds n'inyeshamba za Emrdp Twirwaneho zihuje na M23. Imirwano yabereye muri Karingi na Gategu aho mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo. Abaturage be mu duce twa Karingi na Midego mu murenge wa Itongwe muri teritwari ya Mwenga mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo, imitima yabo nirasubira mu bitereko nyuma y'imirwano ikomeye yabaye ku tariki ya 13 zishira kuri iyi tariki ya 14 2026.
hagati ya Efrds ifatanyije n'ingabo z'u Burundi n'abarwanyi ba Wazalendo bahanganye bikomeye inyeshamba za Emrdp Twirwaneho zihuje n'inyeshamba za M23. Amakuru dukura ahabereye imirwano aremeza ko Efrds ingabo z'u Burundi n'abarwanyi ba Wazalendo ari bo bagabye ibitero ku nyeshamba za Emrdp Twirwaneho zihuje na AFC M23 mu rugamba rugamije guhigika ubutegetsi bwa Kongo. Izi nyeshamba za Emrdp Twirwaneho zirashinjwa gufata bugwate abaturage b'abanyamurenge, aho abaturage babuzwa uburenganzira bwo kujya aho bashaka kugira ngo Efrds itabona uburyo irasa yisanzuye kuri izo nyeshamba za Emrdp Twirwaneho. Abasesenguzi batandukanye bakurikiranira hafi ibiberaho mu ntara ya Kivu Amajyepfo bavuga ko inyeshamba za Emrdp Twirwaneho nubwo zirirwa zivuga ko zirinda abaturage b'abanyamurenge, ahubwo abaturage b'abanyamurenge nibo barinze izo nyeshamba kuko ibirindiro byabo bya gisirikare babijyanye mu baturage kugira ngo Efrds itabona uburyo ibarasaho. Uyu mutwe wa Emrdp Twirwaneho bashinjwa gufashwa n'u Rwanda, ukaba ushinjwa kwicisha abaturage b'inzirakarengane aho mu ntara ya Kivu Amajyepfo. Nanone kandi amakuru aturuka mu bice byabereyemo imirwano aremeza ko zimwe mu nyeshamba za Emrdp Twirwaneho zakwiye imishwaro nyuma yo kugabwaho ibitero na Efrds ingabo z'u Burundi n'abarwanyi ba Wazalendo. Hari abakomeretse ndetse n'abaguye muri iyo mirwano. Iyi mirwano ni ibaye nyuma y'icyumweru cyaranzwe n'ibisasu byatewe n'indege zitagira abapilote z'igisirikare cya Kongo zibasiye ibirindiro bitandukanye by'inyeshamba bya Emrdp Twirwaneho ndetse n'abambari bazo barimo Tabara ndetse n'inyeshamba za M23. Ngaye nguko rero Efrds ikaba yigaruriye imidugudu myinshi aho muri Midegu ndetse na Karingi mu ntara ya Kivu Amajyepfo nyuma yo kurasa bikomeye izo nyeshamba za Emrdp Twirwaneho. Nanone kandi ku rundi ruhande ubutegetsi bwa Perezida Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo bwahaye igisubizo gikarishe Perezida Emmanuel Macron uherutse kugaragaza ko adashigikiye ibihano Leta Zunze Ubumwe za Amerika zafatiye u Rwanda kubera kurushinja kugira uruhare mu ntambara yo mu burasirazuba bwa Kongo. Leta ya Kongo yagaragaje ko Emmanuel Macron afitiye ishari Leta Zunze Ubumwe za Amerika zikorana na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo zikaba zarabonye amabuye y'agaciro y'ingenzi. Perezida wa Kongo bwana Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo avuga ko atatunguwe na gato nuko Perezida w'Ubufaransa Emmanuel Macron arwanya ibihano bya Amerika ku Rwanda rushinjwa gushigikira inyeshamba za M23. Iyi ntambara yo mu burasirazuba bwa Kongo imaze kwararika imbaga. Amakuru yatangajwe n'ikinyamakuru mpuzamahanga avuga ko abantu ba hafi cyane ya Perezida Félix Antoine Tshisekedi bemeza ko iki gitekerezo gisobanurwa n'inyungu z'Ubufaransa mu karere k'ibiyaga bigari ndetse n'iz'ibindi bihugu biharanira inyungu za politike uri mande y'igihugu y'umukuru w'igihugu cya Kongo. Avuga kandi ko Amerika yaruhijeho gukora cyane kuri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo cyane kubera amabuye y'agaciro y'ingenzi akubiye cyane, bikaba byarateje ingaruka bagafata ingamba zo kumvikana neza na Kigali kugira ngo itazabura byose nk'ingatimenya. Nk'uko radiyo mpuzamahanga y'Ubufaransa ibikomeza bivuga, abafatanyabikorwa ba Perezida Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo bemeza ko icyo Emmanuel Macron atekereza kuri iki kibazo kireba cyane umubano bwite na Perezida Paul Kagame kuruta ikari igitekerezo rusange cy'abanyaburayi. Uburayi bwakunze kugaragaza ko Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yarenganye bikomeye nyuma yo gushozwaho intambara n'ingabo z'u Rwanda biciye mu mutwe wa M23. Ngibi byatumye umuryango w'ubumwe bw'Uburayi nabwo utera ikirenge mu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika wiyemeza gufatira u Rwanda ibihano. Tubibutse ko mu kiganiro duherutse kugirana na radiyo mpuzamahanga y'amahanga ku ruhande rw'intebe ya Afurika, Emmanuel Macron yashigikiye ko habaho ibiganiro bisesuye hagati ya Perezida Félix Antoine Tshisekedi na Perezida Paul Kagame, aho yavuze ko ibihano biturutse muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika bidashobora gutuma u Rwanda rukorana neza n'ibyo bihugu mpuzamahanga mu bikorwa byo kugarura amahoro. Ubwo Perezida Emmanuel Macron yagarutse ku bihano Washington yafatiye ingabo z'u Rwanda n'abayobozi bane b'ingabo z'u Rwanda ndetse no kuba
Paris yakurikiza umuyoboro wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika nayo igafatira u Rwanda ibihano. Perezida w'Ubufaransa yavuze ko gushira u Rwanda mu kato bishobora gutuma rutarushaho gukorana n'ibindi bihugu, ahubwo asaba ko habaho gutuza ndetse n'ibiganiro bitaziguye hagati ya Perezida Félix Antoine Tshisekedi na Perezida Paul Kagame. Emmanuel Macron ati hari amasezerano y'amahoro yasinwe mu mezi ashize, ariko nituvugisha ukuri amahoro naragerwaho mu buryo bwuzuye. Cyokora Emmanuel Macron yashimangiye ko yifuza ko habaho kubaha ubusugire bw'igihugu n'ubutaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Asaba ko ingabo z'amahanga atari iz'u Rwanda gusa n'izindi z'ibindi bihugu ziri ku butaka bwa Kongo zahakurwa. Emmanuel Macron agaragaje ko adashigikiye ibihano Leta Zunze Ubumwe za Amerika ziheruka gufatira ingabo z'u Rwanda n'abayobozi barwo bane, nyuma y'uko u Rwanda rwabyamaganiye kure rukavuga ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika nk'umuhuza zibasira uruhande rumwe. Mu basirikare bakuru b'ingabo z'u Rwanda bafatiwe ibihano harimo General Stanislas uyobora umutwe w'ingabo zidasanzwe, General Karusisi uyobora diviziyo ya mbere y'ingabo z'u Rwanda zikorera mu ntara y'Iburasirazuba, Vesa Nyakarundi usanzwe ari umugabe mukuru w'ingabo zirwanira ku butaka ndetse n'umugabe mukuru